Azul fell-awen, smeḥt-iyi tikwal yettkupi le direct. Il y a un petit problème technique, ilaq ad t-id-regliɣ. Ihi, amek akken d-nniɣ di tedwilin iɛeddan, ad nuɣal yal ass daɣen, ad nuɣal ad nehḍer ɣef temsalt-agi n Larebɛa At Iraten. Xas akken mazal neɛya cwiya avec la grippe et la toux, mais aql-aɣ nuɣal-d daɣen i wakken ad nehḍer ɣef temsalt-agi. Xaṭer ayen i yeḍran d ayen ur izmir ad iqbel yiwen, d lbaṭel amsari, d lbaṭel aḥerfi, d lbaṭel ur nezmir ara akk ad t-neqbel akk. Ur yezmir ad iɛeddi fell-aneɣ u ad nessusem. Donc ihi, amek i d-nniɣ seg sur la page Facebook, ass-agi ad d-hedṛeɣ ɣef un cas. Xaṭer nettawi-d des cas, nehder-d fell-asen, nehder-d ɣef Caɛban Mesṭfay, nehder-d ɣef Muḥend Ubelɛid Muɛlak, nehder-d ɣef Neccak Yasin, nehder-d ɣef Mamou Sifax, nehder-d ɣef Muḥemmed Lɛeskri, nehder-d ɣef Yusef Geddac, nehder-d ɣef Azwaw Ḥeǧǧaz. Wigad-agi akk d widak qui ont été condamnés alors que soit ils n'ont rien à faire avec l'affaire, soit ur stahlen ara ad ttwakondamnin s la condamnation i sen-fkan. Donc hedreɣ-d fell-asen, nniɣ-d akkenni, xas akken le cas amezwaru, Mesṭfay Caɛban yella dinna, ikkes-d lekwaɣeḍ ukud tilifun i Ǧamal Ben Smaɛil, mais mačči d yiwen qui a participé à la mort-ines neɣ ɣer lmut-is. Donc ur yestahel ara ad s-tefkem une condamnation à mort. Tis snat, ugaden nniḍen, par exemple, i d-nuder Si Muɛlak, Muḥend Ubelɛid, truḥeḍ tḥalmi d Azwaw Ḥeǧǧaz, ugaden d lɛibad ur llan ara même pas sur place du crime. Tagi d tis snat. Donc ass-agi-ni, ihi, ad nuɣal ad nehḍer ɣef Xlili Sifax. Donc Xlili Sifax daɣen d yiwen ur yettekkan ara akk di temsalt-agi-ni n tmenɣiwt n Ǧamal Ben Smaɛil. Ulac, ad nuɣal daɣen, toujours ayen d-nhedder, yella cchada, ulac la photo, ulac une vidéo. Yukk ayen i yellan d le dossier, ulac ula d yiwen n l'élément i tzemreḍ ad d-tiniḍ fell-as akken Xlili Sifax yettekka di temsalt-agi. C'est un jeune, ixeddem akk ayen yeɛnan le manuel, jamais yesɛa des problèmes, yeḥdeq, zeɛma din turit meqqran, Larebɛa At Iraten. Ixeddem daɣen tikwal avec un cousin à lui. Le cousin-agi à lui, isem-is Xlili Lyazid. Meskin yemmut ussan-agi ɛeddan, ad s-nessaweḍ talwit. Daɣen Xlili Lyazid-agi, daɣen kif kif, wwin-t ɣer lḥebs di temsalt-agi. Bon, aṭas n les éléments i yellan. Donc, c'est des familles qu'ils ont détruit. Ils ont détruit des familles, ils ont détruit des individus. C'est très grave. Donc, ad nehḍer ɣef Xlili Sifax. Donc, Xlili Sifax, di temsalt-nni n tmest, yella di